Tis, satu dua, satu dua. Menginang semua, kita coba lagu Buku Ende dari nomor 579 ya. Kita belajar bareng-bareng ya, menginang.
Selamat hari Minggu malihita sa luhuna. Go hari Minggu ta sa darion, ima minggu kantate, na malapatan, edeho kamuma di Jahuba ede nai baru, loho topik, dileho debata hamubaon ni roha. Tabuk kama, atal teribukasan sa darion, mari mahitasan buka dia nomor 10 sada ayat sada roli ayat tulu.
dehite goar ni de bata ama, doot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot goar ni tod di porbalia, la tumapalangi doot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jehovah ede nay baru, ay nunga di pabahin ni bana akahalongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuan na, nunga di papatari bana hati goran na, diadopan yak kasih pilibegu, nunga ditupahi tanga siamuna na baliai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan de bata para sirohan na sumurung, dilok hatam do ikomanaon hami jalamate rapdo Tuhan Yesus Kristus, asarap kami doot ibana tuhasangapon, say parohay mahami, asaw duk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporsyaon nature, asa toktok kami makirim dihaheon, doot diha sangapos sugot, silihonomu tuaka na porsea diho. Amen. Mari kita. Pati ini debata di minggu tasadarion, imasian pesalmen 105 ayat 2. Edehon hamuma ibana, palu hamuma parhinaluan upuji ibana, marnonangi mahamu taringo to halongangan akan nabinahen nai sudena. Atong rak mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargogoi mahami. Mangula nau bartu pati ini. Amin. Mari dahita.
manopoti madosata tuado panidebata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu na suhatudusan para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahato do hami tubu. Jaladanga dong ha porsyaw di bagasan rohanami hiyan. Saluhu do hami manibil. Si anak kadalamu. Masegudang do ka pangalosyon nami di patimu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan di basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akadusa haposon nami, dohot pangalasyon nami. Sa ingot mahami o bartu asi ni roham, dohot dengan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpaumati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Hata baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Aidanga dong ibarni. Esaluhu do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak ka nagabe pitor benahen ni basa-basa marhite siyan asin ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahen habangsa para siyan. Marhite-hite ha porsyaon di mudarna. Hasangapon malidebata na digijang. Amen. Mari kita. Epistel dari Minggon, diainet sian panguhum 5 ayat 1 roli ayat 12, tajahama marsikat sorin. Dungi marit dema si Debora dohot si Barak, anak ni si Abinoam, diarina sa sadai songonon. Tangihon ma hamu akka raja, jala tarehon pinggolmu, hamu akka partogi, au saldiri tahe neng maredde upuji Jahoba, au neng mamiltik parhinaluan ni Jahoba debatani Israel. Malala akaduluk maradupun Jahoba,
Lasonino duluk sinay maradupon Jehovah debatani Israel. Hurang partogi di Israel, hurangan tongon, pai mahehe ahu si Debora, hehe ahu gabe ina ni Israel. Lomodo rohaku mida akka si pareta Israel, dawat mida halak na toropi, akka nagirgir sumbehahol dirina siya lomona, puji hamuma Jehovah. Sikat ni suara niya kana pagulo di labung partuaihan, dia dehon buru-buru nuaeng disiaka dengan bahasa ni Jehovah, dengan bahasa ni partugi ni Israel, ujuna tuat laho muli tubahalna bebangso ni Jehovah marsonak-sonang. Ima sahatna, martua doakan atau mangihon hata ni debata, jalan no peobsa. Amin. Mari dehita. Tidak ko maha porsyaw tayo, songon na hilajakul ninong atasa porsyaw di sadok partibion, rap mahita madok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, latu mo palangi dohotano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon na si Maria, nagabi-gabi santo di porbadia, andorak sebubuhan. Ido hata na tumaw na bernit di panghuman ni Selatus na matitarpajal lo ibana di hapinar silang na tuwa-tuwa nutululong ni tanom na mula mangulo dari patuluhon
namanay tu surgo, lahulu tu sa mule bata Jehovah, amanay parguguna so hatudosani, isimay bana pemamulak so tutanon, mangumihalan na mangulo namate, ao porsean ituli porbalia, jaladong sa dahulia na balia, uria atau panihala Kristen akan na balia, doho dia sesani dosa, doho dia tayo naman do, mula mangulo sugog lagi na ng mate, doho yang luan na suara sudah. Amin. Sabi gema kor sian pungan ina maranata diuluti dawat kor ama agape. Hanna, ina Hanna.
Tikting namasa dihuriata di mingguon tanggal 10 Mei 2025. Nah parjolo dak danak na sorang. Di basa-basao tuhata do sadadak danak boru di keluarga amang Septian RD Sinaga Inang Boru Silalahi. Nah di hari Rabu tanggal 14 Mei 2025 maringanan di Jalan Raya Malaka nomor 1 Kelurahan Munjul Wik Opat. Paduahon calon situa. Sadarion di parmingguan pukul pituip,
patadahonot tado calon situa di Huriata toropna 2 halak ima naparjolo amang Roni Antoni Siregar Sianwik 2 napaduahon amang Rajayani Sianturi Sianwik tolu. Patoluhon kunjungan gerejawi manang tamu di Huria. Sadarion di parmingguan pukul 10 WIB. Rodo tamu di Huriata Sian HKBP Dadap Kosambi Resort Kamal Raya. Laho mangido pangurupion dana tu haperluan pembangunan gereja. Laos patu begehon nasi dado ede puji-pujion. Na niuluhon di amang padita Giovanni Tuahman Siregar STH. Laos nasi dado namar jamita di parmingguan. Paupaton Dewan Koinonia Seksi Sikola Minggu. Guru Sikola Minggu, sadarion di parmingguan pukul 7 WIB, patupau ni Huriata do pengangkatan tu sahalak guru Sikola Minggu, ima Giraro Abel Simanjuntak. Remaja dohot Naposo Bulung, hari Sabtu tanggal 24 Mei 2025, patupau ni NHKBP do perayaan Paskah, masuk pukul 10 WIB, maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Seksi Parupuan Huria, hari Senin tanggal 10 Mei 2025, patupau ni Huria do sermon SPH di Ganup Bulan, masuk pukul 10 WIB, maringanan di Gereja Naniuluhoni Padita. Seksi Ama, Punguan Kor Ama Immanuel, hari Sabtu sahat tu Minggu tanggal 10 sahat tu tanggal 10 Mei 2025, patupau ni Punguan Kor Ama Immanuel do retret garis miring ulta paduahon, maringanan di Puncak Bogor na niuluhon ni amang padita AMP Aritonang MTH. Pekan olahraga seksi AMA. Memuka hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025, sahatu hari Sabtu tanggal 10 Juli 2025, patupahon ni seksi AMA ni Huriata do pertandingan olahraga antarwik tu 4 cabang olahraga ima catur, bola voli, tenis meja, bulu tangkis. Jadwal kegiatan na parjolo pendaftaran dimulai hari Minggu tanggal 10 Mei 2025, sahatu hari Minggu tanggal 15 Juni 2025. Paduahon technical meeting hari Minggu tanggal 15 Juni 2025. Patuluhon pertandingan mulai dipatupa di hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025, sahatu hari Sabtu tanggal 10 Juli 2025. Jadwal lengkap akan disusun kemudian. Domutusi mandok hata do panitia di parmingguan pukul 7 WIB, dohot pukul 10 WIB, dung sidung Majahatikting. Palimahon Dewan Diakoni, Seksi Sosial. Tabuan ma di Tangyangta akar ruas ni Huriata di Bagasan Parsahiton, songon naung tarsurat di Tiktingta. Komisi Kasih, hari Rabu tanggal 21 Mei 2025, patupau ni Huriado pelayanan Komisi Kasih Siganup Bulan dimulai pukul 10 WIB, maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Panopon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Laporan parhepengon Panitia Pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatiop B. Papituhon Boa-Boa, hombartu program gereja ni Huriata tahun 2025, marhite tiktingon, pinagindo tu sude ruas ni Huria, asa tapas hat bema pele tahun tu Huria, manang tu situa wiknabe. Songoni matikting di minggu ta sadarion, akatikting na mangihut Boy Mata Jaha na tarsurat di Warta Jemaat, manang marhite barkot na adong di bangku gereja. Pinasahat matiki tu panitia seksi AMA laho madok hata. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma di ta sarudna. Selamat hari Minggu. Hobar tu tikting na ukta bege kinon. Ima di program ni Huriata di seksi AMA na patupahon pekan olahraga di Huriata di ima di seksi AMA
nunga jelas nak kita bagi aka perlumbaan aha nanaing sipatu pauta. Jadi hamisian panitia mangidu tuhita saluhutna bolo kegiatan on pinatupa lao pahe-pahe baon hita ruas ama asa lam tu sadana lam tu kompakna hita jala saling mengenal diakah hita ruas ama mulai sian wiksada satu wik 12 ima harapan di panitia jala dipangidu panitia arong dison pendaftaran na mulai tanggal 10 Mei sampai tu tanggal 10 Juni. Harapan nami sian panitia sudah mahitanian wiksada sampai tu wik 12 mendaftar hon aka peserta nabui madhoti kegiatan ini. Bulutung pesubui na opat kegiatan ini di hutun masing-masing wik boido manangna sada manangna 2 kegiatan alai ikonarong mahitanian di setiap week mulai san week sada sampai week 12 berpartisipasi di kegiatan pekan olahraga naik sipatu pauta. Jadi harap rohanami panitia jala mangidu hami melalui Dewan Koinonia asa manosoi aka ruas ni huriata di ganu pertanyaan jala asa bui mendaftar hon aka pesertana di kegiatan ini. Jadi bolo aka hatorangan namangiu anon bui mai pasatami melalui aka situa week jala melalui aka di pertanyaan week masing-masing. Jadi harap situ turuanami sudah mahita ruas ama parsidohot di kegiatan naik tapatupa. Mau lihat mari tuhata, mau lihat nang dihita saluna. Butima sian hami panitia. Tabegima korsen wik onom dilutidot korsen wik walu.
Mareda hita san buku ede nomor 437 mamuka san ayat sada huhut papungu pilihan sada A dohot sada B.
Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porseaon hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu kantate imana tersurat di buku Ulaun ni Apostel bidu 10 sada mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 10 alu. Ulaun ni Apostel 10 sada mamuka maisian ayat sada sahatu 10 alu. Tapai hutihu madibagasar rohat tadi. Alai di begeaka apostel dohot akadongan na di Judea ima. Naung dohot dohape halak si pelebegu majakon hata ni debata. Gade di badai yakana porsea siat Yahudi masih Petrus. Dung nako ibana tu Jerusalem akanin nama bongo doho hape tuaka halak naso tersunat jalara mangat doho nasida alai jojor sia mula nama dipatorak si Petrus nama sai nin nama uju namartangia ngau di huta Joppe. Huida madibagasa todiku mijur sada inganan na bidang namaropat suhi tartatan siang gijang rodi joloku dungi dinahupano noti i huida madisi akka siopa pat naditano akka binatang dohot akan nama jirir rodi akatidong namar tonga-tonga langit. Jadi hubege masoara nama doktuau hehe maho Petrus seseati ma pangama alainik puma tokka Tuhan aidang dukudai naramun manang nasoyas alai mangalusi masoarai padua halihos yang gijang unang ramudok naumi iasan ni debata rodi toluhalido masa songoni dungi ditai masaluhu na imuse tu gijang dungi tongoti nasa tokini jong matoluhalak di jolo ni jabu inganan nami akan disuruh sian Kesarea madda potonau alai di doktor di matuau naso jadi ganggu rohaku madongani nasida alai aku pudodongan naonomon jadi hubongoti ma jabuni halaki di barita homatuhami naum ni idana suru-suruani jongjong di bagasat jabuna nama doktu ibana suru matuhuta Joppe majou si Simon namar goar Petrus hata hono nido tuho hata natau palua hoko rodi sadok isini jabum alai mamukka dopeau marjanita disi gade songo mato di porbadia tunasida songon natuhita dimulanai disima huingot hatani Tuhani nani dok ngai aek go didihos si Johannes alai to di porbadia do didihonot tot Tuhamu atong tung margogo mau mangabba debata
anggodos do hape silua na binasabasahon ni debata tunasida songon na tuhita akan naung gabi porsea di Tuhan Yesus Kristus dung di begenasida hatai hohobema gabi dipuji ma debata akanin nama asa doho do hape tu halak si pelebegu di leo debata hamu baon ni roha asa mangun ido sahakna hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpumu di mingguta sadarion goari mingguta sadarion ima minggu kantate lapatana eddeho kamu ma di Jahoba sada edde nai baru goari mingguta sadarion mengajak kita asa maredde tutu paredeon na pinangido ni turpuk goari minggu tahun dan asal edde alai edde nama muji debataro dan edde putar ke kiri putar ke kanan na pinangidona alai edde mamuji debataro hita jol mape tabotoro mangido edde na hobartu hita apalagi matu hatta. Jadi heado marpesta sahali sada keluarga di Toba pangoli honana. Jadi nanaing masuk marobongan ni hula-hula. Jadi Roma protokol nama par musik ngani baik kamu ma musik nanaing Roma masuk marobongan ni hula-hula. Ngasi atonga hula-hulaon. Ai batori baik tangan naik nautim aku. Makuling ma musik Ibema mardala ni nangga si kobol-kobol. Ujung nga mangamuk kasudoni. Pitoli turu-turu par musikon. Ay do ide na sumatu hula-hula. Ay kobol-kobol hami berekoy na. Memak tohoro niya kobol-kobol aka hula-hulay. Nahurok gari tu hitarong ajol mapetaboto mabain ide na sumang. Apalagi matutuhatan. Molo diajak goari minggu otak hita marede iko nama muji pasanga ko Tuhan ma dang edenasi jala dirok muse sada edenai baru molo dirok sada edenai baru dang namar lapatan edena sohedi dehun dang namar lapatan edena baru di karang alai sada edenai baru namar lapatan adong nilai tambah adong nilai plus ni pamujioni dang mardos-dos sian najolo nuain nakwa katikinan ro alai setiap hari ikon adong nilai tambah ni pamujioni tu debata ido nanidok nga edde nai baru hamuna kadongan hobar tu pamujioni do nuain nanaing dohonon ni turpuk tau tu hita di turpuhon dipuji akan porsea ni halak Jahudi debata ala ulaon ala pabahenan dohot ala panidangion ni si Petrus taringot tu ulaon ni debata hamuna kadonga saha porseaon molo hola sahalido peheata begi manak tajaha turpuk taon memang macai maol atusatta alania saumura hitalau mangatusi turpuk natajaha nakin parjolo tah sahali taida mazo ahabari tanamasa di jolo ni turpuhon manang di biddu 10 hamuna kadonga saha porseaon di biddu 10 ni turpuk taon di patorak songonon dina sahali headi didiho si Simon Petrus sada keluarga si pelebegu lapatanna naso halak Jahudi namargoar si Cornelius sahala letnan hala Italia rabdohot keluargana ia dididiho si Simon Petrus pe keluarga ni si pelebeguon dang nalomo-lomo na sadiri alai na disuruh todini debatado ibana lau madidihon keluarga naso halak Jahudi dung dididi si Simon Petrus
keluarga si Pelebegui jaladohot si Petrus mangad di jamuna sida laos marborngid disi ujungnya gade tubuh masalah na borat di tonga-tonga ni halak Yahudi. Aha masalahna sada peraturan do di halak Yahudi naso tupa adok kalak Yahudi marsaur mardongan apalagi rakmangan dohok modong dohot halak naso halak Yahudi ay dianggap nasida doi ramun parsauran nasidai dan yas najis ninna halak Yahudi hamuna kadongan memang jodoh gijang rohani halak Yahudi on dianggap nasida doholan nasida jolma dianggap nasida doholan nasida anak ni debata dianggap nasida doholan nasida halak nayas nahinalo mohon ni debata anggo halak nasingi dang jolmai anggo halak nasingi ramud doi kotor roi alai anggo nasida yes anak ni debata jala jolma natinobus ni debata ala nani dihon ni si Simon Petrusi sada keluarga si Pelebegu ujungnya tubuh masalah na balga di tonga-tonga ni halak Yahudi di ayat 2 doho ayat 3 diturpuk nakin didok di badai yakana porsia ni halak Yahudi si Petrus ala nani didihon nai hamuna kadonga saha porsiao molo didok diturpuk tau di badai dakola di badai sogoni alai gaur rosude halak Yahudi dilele si Simon Petrus pola do naing ditipul rukung ni si Simon Petrus lapatanna mas beldado masalah tantangan na niadopan ni si Simon Petrus ala na didihon nai keluarga ni si Pelebegu ala disuruh todini debata ibana dilele ibana naing dibolokon naing dipamate halak Yahudi do ibana alaina pesongo digodangi masalah tantangan na ibana ini dang najier si Simon Petrus ala sadar ro ibana Tuhan itu namar suruh ibana tu Tuhan itu na menjamin keselamatan dang gade lari ibana dang gade martaburi ibana alai dia rusibana sude akamuruk ni halak Yahudi labok tenani bana mangalusi saluhuk nai ditulpuk tau di pajojor ibana songo dia mulana ibana madidihon halak keluarga si Pelebegu didok ditulpuk tau dinamartangi ngau di huta Jope dinamartangi ngau di huta Jope hui dari todiku mijur sada inganan nama ropat suhi nabelga hui da tu bagasan godang akasio pat naditanon akka binatang namar jirir akka binatang pidong namar tonga-tonga langit jala adok suara nama dok Petrus hehe maho seatima pangamma alai alus ni si Simon Petrus tokka Tuhan lapatan na dangolo si Petrus ala diboto si Petrus ramuddo akka sa tabi binatang nakiningani hobar tubuhku dua Musa di halak Yahudi dak sialangon akka namar patsongoni alai roso arasya banua gijang seat pangama si Simon Petrus madok tokka Tuhan dan uluau mangalang naramu alai roto luhanis suku-suku siaban wagijang unang dok ramun naung niasian ni debata napaduahon dinamarjamita si Simon Petrus diberengibana disonggopi todini debata sudah kana toro pinarak marpungi godang godisina sohalat Yahudi masa diusehon debata to di perbadia songo pangusehon na dimulanainina namar lapatan ditiki namar pungu halat Yahudi di Jerusalem mamestaho
Pentakosta diuseho dewata todi porbadiai tu saluhut akanatorok alani di bana kesimpulan di bana turu-turu na dua namasai marturu-turu iya haluaon nabi noan ni Tuhan Yesus tu portivion saha iko sahat tu sudeluat bangso na di portivion dakola tu hala jahudi hape haluaon nabi noan itu hatai alai sudia ka batas-batas pemisa dirobohkan dihancurkan tu hatta marhite-hite todinai alanido asabarani si Simon Petrus madidihon keluarga si Pelebegui jalapos rohana dang lomo-lomona dang hagio nasadiri lau madidihoni alai Tuhanido na manuribana lau madidihoni ala sarupa dos dojol mau sude diado panni dewata dak puli kalak jahudi dak kolak kalak jahudi nama jalo haluaon barita haluaoni alai barita nabi noan itu hatta terbuka tu sude jolma ido asasahat nak tu hita halak bata anggona jolo pemahaman halak jahudi holat tunasida hiado barita haluaoni holat tunasida hiado haluaon nabi noan itu hani alai marhite-hite namasa di turpuk taon marturu-turu tu holongi rohani dewata tu sude jolma sude do jolma do naungi iasan naungi sesan itu hanya kadosana marhite hamamatena di hau pinosilang dakolan nama kokok dosa ni halak jahudi mati Tuhan Yesus di hau pinosilang alai nama kokok manesa payaso dosa ni sude jolma do ubai mate Tuhan Yesus di hau pinosilang alani tu sude jolma do hape barita haluaoni sude jolma do hape na patut boy di dion asal porsea ibana tu ado panni dewata dakkolak kalak jahudi alani di do di turpuk taon gabe hohomma akana porsea ni halak jahudi jala dipuji nasida dewata lapatanna ala ulaon ala pakati dakonon ni si Petrusi gabe dipuji akana badia na porsea ni halak jahudi dewata di ngoluna sida ala sitong toho terbuka tu sude jolma do hape barita haluaoni dibuat dewata hamuna kadonga saha porseaon alani maredde nasida mamuji pasangapon dewata mangihuton nasida ia dilihat dewata pe akapasu-pasu silas ni rohaitu nasida asa pujion nasida do dewata lao sodon wai katani Tuhan nak tuhita budak pasu-pasu di pasahat dewata tuhita dakola tuhala jahudi adok pasu-pasu di pasahat dewata tuhita pe hita na marpungu di bagas joron itu hatope naguda na pasu-pasu di pasahat debata pasu-pasu na pinasahat ni debatai ikoni maniamu semangojar rohata lau mare de mamuji pasangap ko debata debataro na mangaliana ka pasu-pasu na gudang itu hita dangalani gogot ta dangalani morata alani songot tadaha muliate oni rohata tibana tapuji bana holanido na pinangido nito hatta sianiba tapuji matuhani di ngolutaon sude ngolutau kola paso-paso setelah kamanginang ngorotadok ahama paso-paso ni debata di keluargaku pogos dua suadong arta di jabuku sada sedok na jabu taipe paso-paso ni debata sada motor na di jabu taipe paso-paso ni debata nasi dorohani debata ubadileani guarra masini rohati akamangenang dak patut hagi jakono nasido rohani tu hatta dilihat sada motor cupa dita siturus guarra masiasi dan mungkin gabe hagi jakonoku asiasi na pinasahat ni debata kuhita alai patut ikko kamu liate honokui marhite pamujio putibana ido na pinangido nito hatu hita molo dilihat Tuhan akapasu-pasu hola boy pe hita sa tabi marhosa kamanginang
dak karasa belgeni pasu-pasu ni debata tu hita na gudang ajol marang marhosa be akan ari podok rangonatang marhosa be ape hita marhosa te ia dilihat Tuhan ite hahi pasok tu hita bu hita marhosa dang alani burjut tai daung dang alani gugut tai alai alani asiro hotolong itu hatta do asiro hotolong ngai patut ikom kamu liate honota marhite naringgas sita mamujiban ai holani do hape nani harapon itu hatta dang arung nasing ulian majo seha inat taun asai liano inat tau dia umas na sabel gari-gari jarang li harapon tu hatai alai sada nani harapon itu hatta si hita dilihat Tuhannya kapasu-pasu gajang umuri asa tapuji deibana dilihat Tuhan ibo hita marhosa sahat tumuaing asa tapuji deibana alai taida magudang idong atahala Kristen ate akamanginang sehat-sehat akadong atahala Kristen alai nanggo sahali sabula perak ya haluar hata pamujio sa pamangan nanggo sahali tolubula pe dakya haruar hata Yesus siap pamangan hape holani do hape nani harapon itu hatta dilihat Tuhannya kapasu-pasu silas ni rohai di hita asa tapuji deibana dipuji akan aporsiani halak jauh di debata ala takas di danasida balgani pasu-pasu na pinasahat ni debata tunasida ala nita pakai mangulu tau na kamanginang gadi ngulu si puji tu hatta dak pola perlu ikut berengon ni halak kita memuji tu hatta sojo homo samartang yang dia dak pola perlu songoni ate si pehita lau tu kamar na martanyang go hita makatai do jalai do nong marga dia do panitu hatta lau hita tu kamar tai takuci kamar tai martangia kita makatai do debata ido pamujon nong marga dia do panitu hatta dak pola tapa buah neng lau jo martangiang dak pola Tuhani mama mereng ahana taula di mulutkan tapuji ma Tuhani marhite pakkatai ota pamerekta pangalakat sigano pari tapuji namar lapatan tahatidak kongguari Tuhan marhite akapabahenata saya di pasu-pasu Tuhan mahita sanu ditabaya kasilas ngiro hatu akatikinanang ro amin martangiang mahita ali Tuhan debata amanami namar habangsa di Banwadijang mauliate puji-pujian di sobahor rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami marhite hatam nadadiai suatu mahatami tu bagasar roarot pikiran nami asa marura parbuih hatami asa hatami naga betukot sulu-sulu di hami lau manguduti ngul-ngul nami tu akatik kinanang ro nak tu akatik kinanang ro pe tu hatok tonggo pe sihol rohanami tok tong matuhasa pakulingi ngulu nami asa hatami Tuhan naga dihadang ngabataba di ngulu nami asa nang mani bilhami sia dalam munasitongi ale Tuhan dewata manami namar habang sadiban magijang di minggu nami sadarion hubwa kami tu adopamu aka perdalanan ngolu nami do keluarga nami asiro hab Tuhan iring-iring togu-togu aka perdalanan ni keluarga nami pada wakarsa pada wabataba pada parsahito sia tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhana kapasu-pasu akasilas ni roha dihan asa toktong lasrohanami mamujiho nanga kayanakon nakapahok Tuhan nau pinalumehom di tonga-tonga ni keluarga nami asiro hab Tuhan ramotina sida asanggia ibu-ibu magodang asanggia gadi ruas na burjumu sedia katik kinanang ro suak songoni matuha di minggu nami sadarion nungata kasutan ho kami marhiti warta tikting di tonga-tonga ni huriam gudang nanak si hamuliate honon nami gudang nanak si pangidun nami tu adopam tarlobi matuha danak na sorang nabi nasabasa homu sadabun di keluarga nyamanami septian sinaga inanami borusilalahi mauliate hupasahatami tu hadi pasu-pasumi jalamangiru hami tu akatikinanang ro iring-iring togu-togu pardalanan ngoluna pada wakarsak pada wabatabat tabaya kasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasi tabay nang kasilas ni roha gogo nang dinatorasna asamar gogo natoras manugunogu dak danehi hobbar tulomon roham suak songoni matuhan di minggu nami sadarion di nanaik patad dahonon ni huriam nagabi calos situa tudua halak di tonga-tonga ni huriam mapala di bagasatikio ima diamanami Rudi Antoni Siregar sian wek 2 nang diamanami Raja Yani sian turi sian wek 3
asiro hak Tuhan ramoti dongani nasida Tuhan gadi ula-ulam namek di tonga-tongani huriaom tabaya kapasu-pasu tabay silas ni roha di tonga-tongani keluarga nasida asanggia merhite siani Tuhan lam ditada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di parninggon nami jam 10 anon dinanaeng rota mueni huria namion asiro hak Tuhan dinamasihol nasida naeng rak marsaur dohotami dongan nasida saha porsiaw napos dorohanami Tuhan lam rahotamu hami marhite holong asa sadahami tu akatikin anengro lungobi mamuji pasanga pokok suak songoni ma Tuhan dinanaik patupaun di huriam pengangkatan guru sekolah minggu Sigiraro Abel Simajunta mangido hami tu hapasu-pasu ibana tabay na nga kasilas ni rohay tabay gogo di ibana asamar gogo ibana Tuhan manogunogo kaya na kasikola minggu dito nga tonga ni huriam to akatikin anengro suak songonima Tuhan ragam niya kakegiatan pakobasyon na nagpatupaw ni huriam di baga sa saminggon partang yang anuek partang yang remaja na poso komisi kasih panitia pembangunan doho pesta gotilon latihan kor tarlubi Tuhan pekan olahraga seksiama na nagpatupaw ni huriam to akatikin anengro asiro hakku hapasu-pasu sa luhut akaulaw pakobasyon na nagpatupaw ni huriam pada wakaulaw ni sibulis molo tungarong nanang manggugay udaw nan asangya sonak so haribu-ribu kami marlas ni roha toktong mamujiho suak songoni matuhaku buat kami tu adopam akadongan nani ruas ni huriam namar ningok dia ka ulang tahun nasi ulang tahun katutupu doho pardonga sari pion takasu sadari hami Tuhan tuk pasu-pasu buat ka umur nagajangi alani mangidu hami Tuhan tu akatikin anengro lam tabay hahipason tabay akagajangi umur dinasida asanggia marhitesian itu halam ditada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion macai toro ruas ni huriam na di baga sapar sahiton tarlubi Tuhan di nanami inak siahaboru tapubolon weksada natongon weng nami di rumah sakit Ridwan di nanami inak si maju tak berupa jahitan we opat natongon weng pemulihan di tonga-tonga di bagasna nang di nanami inang nenggola boru si hobbing we opat natongon weng nami di rumah sakit pon dia manami amak situa hasa mosir we 5 natongon weng nami di rumah sakit adiaksa nang di si Julio siahan we walu natoktongo pe Tuhan namin weng di rumah sakit Eka Hospital di nanami naksilitonga boru pangaribuan weksia natongon weng nami di rumah sakit Angkatan Darat nang di Sikonjo Immanuel Pakpahan weksia natongon weng nami di rumah sakit Pasar Rebo nang dinanami inang silalahi boru sibolon wek 12 natongon weng nami di rumah sakit Siloam asiro hatu hadisu dia kadongan nami namar sahiti masih holo pehami Tuhan lianomu akagajang nyumur lianomu hangolua tunasira asanggia pakatikin anang roboi hami rak marolopolo marlas ni roha mamuji pasangak pokok alani Tuhan asiro ham surduk kotanga munadadia nako pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggia merhite tangami tu hasahat jala taripar hamalumon nasako itu nasida asa tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida tumibu hangi marlas ni roha mamujiho satokin naik Tuhan naik patu paun di huriam acara majakon guru sekolah minggu doho patadahon nagabi calo situa di huriam pos rohanami toktong donganamu nang dinamula behanya no Tuhan dongani ramoti hami di pardadanan pada wakabata kada parmaran palas rohanami no Tuhabu pajupang doho takana wawlongi hami di bagas nani bi nang nitonga-tonga di bagas nani ramoti dongani pasu-pasu hami tuktuhi roha doho pikiran nami tu akatikin anang ro asa saya masih hol kami Tuhan ro marpungu marsaur di joromon jalo ma Tuhan ilihilik pangiduan nanion marhite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dinamarede hita bukwede 350 laos tapapungu ma piliata
Di hamua manami nanami nuaik saha mahita tu acara pabakiton nagabe guru sekolah minggu doho patadaho dua halak nagabe calo situa di huriata. Na parjolo hujo halma tujolo dongan nami nanaing gabe guru sekolah minggu. Nuaik tabigema SK pengangkatan na sida. Surat keputusan guru sekolah minggu nomor 063 garing 02.6 garing SKK garing 5 Romawi garing 2025. Pimpinan Jemaat HKBP Cibubur Resort Cibubur yang berkedudukan di Jalan Rawabola nomor 26 RT 006 RW 007 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Jakarta Timur menimbang pentingnya pendidikan dan pembinaan kepada anak-anak sekolah minggu untuk menjalankan tritugas panggilan gereja sesuai dengan aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen ketiga pasal 5.2.3 mengingat perlu adanya tenaga-tenaga pengajar yang mendidik dan membimbing anak-anak sekolah minggu dalam mempelajari firman Allah. Maka pimpinan Jemaat HKBP Cibubur Resort Cibubur memutuskan nama tersebut di bawah ini menjadi guru sekolah minggu HKBP Cibubur Resort Cibubur. Nama Giraro Abel Simajuntak, lahir 10 September tahun 2005 dari WIK 6. Demikianlah surat ketetapan ini dikeluarkan untuk dilaksanakan. Cibubur 18 Mei 2025, pimpinan Jemaat HKBP Cibubur Resort Cibubur, Pendeta Rohden F. Sitorus MTH, ditandatangani dan distempel. Di hamudongan nami Gigaro Abel Simajuntak, takas donang boton nami haulun niro hamuna, gabi guru sekolah minggu alani sukunon nami mahamu. Apakah saudara bersedia dilantik menjadi guru sekolah minggu HKBP Cibubur? Au uluan huria HKBP Cibubur, pabakito kamu gabe guru sekolah minggu HKBP Cibubur di bagasan goari de Batama anak dohotor di Parbadia. Amin. Shalom Mamang Inang. Horas, perkenalkan nama saya Giraro Abel Simanjuntak. Saya dari WIK 6. Mohon doanya untuk kiranya pelayanan saya dari sekolah minggu bisa berkenan di mata Tuhan. Amin. Terima kasih. Napa dua hon saha mahita tu napa tadaho diri. Nagabi calo situa romaham tujuh lorak doh keluarga. Di hamua manami nanami, di bagasat tikion, martaba dua halak,
nagabe calo situa di tonga-tonga ni huriata ima amata Rudi Antoni Siregar sian we dua doho amata Rajayani Siaturi sian we tolu nuaiko pasahatani matiki patad daho diri Tuhamu Mulai tema di amang uduan nami, nang sude di peralado nami, amang inang, nang di sude aman ami, ina nami, nama kaholongi hami. Jok-jok kami ison songon naing pada daho diri nami. Pada daho madiriku, ya au marguar Raja Yani Sianturi, mangalak boru ni rajai boru gultom, di baca-baca tuhat taruh di hami dua danak sada boru sada bawa ia alamat nami maringanan di jalan dalang gang pendawa manang wik tolu amang inang gomos pagiro hami asa buat kamu hami di bekacatang yang muna asa marsid pasidohot nami margogo hami lau makobati na perlu nani len itu hati itu hami tarsongonima perkenalan menang pada dahulu diri sian hami mau lihat deh mau lihat mah itu hatta mau lihat mah nang di kita saluna jangan mau lihat mah di amang pandita songoni nang di kaparhalado namang lihat partikia di hami sendiri lau pada dahulu diri nami tu sudah kita ruas ni HKBP Cibubur. Bolu au sendiri namar goar Rudi Antoni Siregar nahwalap boru ni rajai boru simatupang. Opak ma dak danak di palu mehot tuhat di hami siakangan ima boru baru lulus dope sian Brawijaya si nomor 2 ima bawa baru naing lulus SMA kelas tolu nomor tolu bawa kelas sada SMA si nomor 4 bawa kelas 2 SMP mau lihat mari Tuhan dipilih kami sian week 2 dipilih ruas na berdomisili di week 2 naing mangula di tonga-tonga ni huriata diraju mirohan nami doi pamilih ton ni Tuhani di hami sendiri sialani mengido hami asa tangyaku kamu hami asa diajari Tuhani hami laho mangula di tonga-tonga ni huria HKBP Cibubur nakin hubigi edesian ina hana tunga palakona Tuhami sendiri dapat daud diri pada ditikyon ima partinadan dihita saluhuna di pargugoi Tuhan mahami jala diajari Tuhan kami mangulahon aka siulon nami tu aka tikina manguti mau lihat mari Tuhan mau lihat ma dihita saluhuna butima siya kami di hamua manami nanami toktong masa tabuan nasida ditanyakta asa di pargugoi diurupi Tuhan nasida mangulahon ulaun naborat na naik pasahaton itu hatatu nasida alani di pasu-pasu Tuhan mahita saluna di pasu-pasu Tuhan ma nang akka parhalado di tonga-tonga ni huriaw botima hudul mahamu di namarede hita bukuede 220 tolu husob baho Tuhan laos jongjong mahita saluna
bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na denga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat kami masya ni lehomitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabi wap na hutjus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulho karajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang sileleo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai ro maharajaum, sai sau malomoni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang. Leo matuham sadariok kang uluas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor hom madamena tutod di munabi. Siado oras marita sa